La mia sorella pensava che scherzava Gli avevo detto Quando vieni Ne buschi Ne sta buscando Di dove li sta? No, ti faccio bene Stai zitta Devi dire a tutti i miei amici ciao Dillo Di ciao Devi dire ciao Mamma No Ho detto devi dire mamma Ho detto devi dire ciao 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 Come ti ne ha? Ti deve di uro A me ti deve di uro Ciao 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 L'ultimo ho detto ti levi di uro L'ultimo ho detto ti levi di uro Primo piano